Mie goreng mayones ala aku yang bikin nagih. Halo guys, assalamualaikum. Pagi-pagi aku mau masak sesuatu. Di kulkas aku masih punya mayones sama mie goreng. Yuk guys, temenin aku masak. Karena hari ini aku masuk malam. Pagi-pagi ada di rumah guys. Aku masak mie buat sarapan. Gak terasa ya guys, mie gorengnya sudah jadi aja. Mie goreng mayones ala aku. Silahkan mencoba. Nah guys, terima kasih sudah mengikuti video aku. Bye bye.